Pangadyan ta ne pu ing novena parangal kang Santiago Mayor. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaurasan, ban maus king kekatang patulunan ing nuan a apostol ning Ginung Santiago, Ginung Santiago king keyang pamamilatan. Idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangamen at buska ku. Sisisyan kung mangapagbitkilan masakit king lub ku ing sablang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, e na miyuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makauli king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkumpisal, ampong tuntunan ku ing utus at parusa ning Padreng Kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, iyawad kung patawad keka, layun namang maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailasa at pangamate mu king krus. Amen. Amen. Pamuklat a panalangin. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu. Nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanu man, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban ting upaya niting novena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka, at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala. A ngeni sisisyan mi namang mataktak at king mipnung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang pikasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryong dikilana ning patulunan ming Apostol Santiago. Layun na pangaintuliran mi sana ing sambat da ka't purian kambe na king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulu ning Divinong Maestrong i Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a Iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan. Misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keting yatu ding kekang deboto, ayan da ka at daralawan karing makamal mung relikya. Ipagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami ditmu man king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsitan da ka, kakum dareting kekang talasuyu, gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayumu mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios. At pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting novena, nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. King ditak a penandit ning katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Manatili tamu pung makatalakad at matingid makiramdam king mayap a balita. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang ding 10 dimdam da iti, mimua la karing mikakapatad. Inya i Jesus, sinaus na lang mitipun king arapan na at ngana karela, Balu yu king ding pekapun da ring Hentil, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da ila ring mapapalyari buri. Iti ngeni e sukat mapalyari busal yu, nung ing ninuman kekayu bisa yang maging maula busal yu. Sukat ya ing sumuyu ya kekayu, at ninuman ing bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak na ning Tau, a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya, at midaun king bie na para king ikayatbus ding dakal. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. King ditak a penandit, mipnung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Talakad tamu pu. Panalangin king kawalung aldo. Mapalad a tutung apostol, Santiagong kekeng patulunan, king pamakiyarap na ning malmung indu king Divinung Maestro, at king pamanyawad na king masanting a lugal para kekayu king kayarian na king banua. Minuna mu nang inapse ing kekang katapatan king pamanuki king Ginung Jesus, ban ipanaral ing banal a ebanghelyo. Ipanigapu mi pu keka, o malming patulunan, ipakit mu sa pu kekami king ing tune dalan king pamanuki kang Kristo. Ituru mu kekami king iti e ya masaguli, nune bagkus mangaintulit kasakitan. Anti na ning delanan mu mu naman, kabang pagmulan mu ing kekang pamanaral. Anti mu naman, migising sana karing kekaming kaisipan ing tune kasuyuan, e manintun parangal o nanu pa mang pamangilala. Sumangid ning yatung manintun puri king nanumang bage a kekeng daraptan, imulat mu pu kekami, tapat at mapakumbabang apostol, ing tune ablas a sukat ming tanggapan kaniting banal a dapat, ala ya keti king yatu, nune atyu king ligaya karin banua. King kekang pamamilatan, o nuan a apostol ning Ginu, isadsad mi sanang tutu ing pamibie-bie mi agpang king penaral mu. Ban kanita, potang miras na kami mu naman king kakarinan mu karin king banua, mangaintulid kami pin magkamit king bie alang kapupusan kayabe mu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan kang Santiago Mayor. O nuan a Santiago, mitmung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie at kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan. King bamung arapat, Espanya yanangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ban nang ablasan ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad. Emperatris banua Indung Lusuk wagas, ban na kang dalawan Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu. Apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mu ing kekang amasdan, balayan ming Betis, keka yang lingapan. Kaniti nang balen sariling dangalan, ing binie mu keya bokasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal. King bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Responsorio. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Mamupus a panalangin. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ning nuan a apostol Santiago, a limu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta. King keyang pamadampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing bendisyun na ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, mantabeng parati kekatamu kapilan man. Amen. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kayabe da pu ri Among Gian, Among Maeve, ampo i Among Omar. Makiagum kami pu king kekayung pamipasalamat para king kekatamung kaluguran a patron, i Apung Tiago, kaniting kayaldawan. At bayu taya pu isundu iting kapagmasusyan, king mipnung kapagkumbaban, manyawad tamu pamung pakalulu't lunus king Dios, ban patawaran no ring kekatamung kasalanan at kakulangan. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye kekami king pamamatula king katutuan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul a tataid kekami king alang anggang bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dinan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ning kasalpantayanan ning nuan a apostol Santiago king bugtung a anak mu. Ipagkalub mu mu naman sana, alang-alang king keyang pamamilatan king kapulungan mu, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing sablang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ibat Elim miglakad la memalen ning Israel, at king 15ng aldo na ning kaduang bulan, manibat kanitang meko la Ehipto, miras la king disyertu na ning Sinai. Atyu pilatan na ning Elim at ning Sinai. Karin king disyerto, pawalangan migreklamu kari Moises at Aaron. Ngara karela, Mayap pang gisanan na king pemate ning Ginu karin king Ehipto, karin makalukluk kami mu at makapangan karni at aliwa pang pamangan, anggang Anggang bisa kami. Dapot ikayu, dela yu kami keti king libutad na ning disyerto, ban patin yu kami mung danup. Ngana ning Ginu kang Moises, Pauran kung tinape ibat banua para kekayu ngan. Sukat lang lagi aldo-aldo ring tau at tumipun ketang sapat para king aldo ita, anting paralan asukwan ku la at akit nung balu rang tukyan ing kanakung panabilin. King kanamay aldo, sukat lang tumipun aduang ulit karakal kesa king tipunan da aldo-aldo, at saka ra isadya iti. Nganang Moises kang Aaron, Sabian mu king kabilugan a balayan ing datang la at makiarap king Ginu, uling dimdam ku ing karelang reklamu. Kabang magsalita ya i Aaron king kabilugan a balayan, melikid la banda king disyertu, at kabud-abud makasilo nang aslag ning kamalan ning Ginu, meyakit busal na ning biga. Ngana ning Ginu kang Moises, Dimdam ku ing reklamu da ring Israelita. Sabian mu karela king potang sisilim, manikwa lang kai ning apangan da. At ning abak mikayatin lang tinape, anggang bisa la. Kanita ra kilala king aku ing Ginu, ing karelang Dios. Inyang sisilim na linto la ring dakal a pugu, at alus tikpan de ing kampu. At ning abak ating ambun king makapadurut king kampu. Inyang mawala ing ambun, ating melakwan king babo na ning gabun, a balamu mapinu, maimpis a balamu duman. Inyang akit da iti ring Israelita, e ra balung sabian nung nanu ita, at ngara king metung at metung, Nanu iti? Nganang mekibat Moises karela, Iti yang pamangan a pigkalub na kekayu ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, ing Ginu pigkaluban na nong tinape ibat banua. Ulitan taya pu. Ing Ginu pigkaluban na nong tinape ibat banua. Serya reng pinyubukan ning Dios king pamanyawad dang pamangan at karelang kapad, angga king ing Dios lepastanganan de pa, ngara, Agyu na katawa ring pakanan keti king ilang. Pakibat. Ing Ginu pigkaluban na nong tinape ibat banua. Makanyan man ing Ginu minutus ya king biga, at inutus na lang mibuklat ding pasbul na ning banua. Pepauran yang mana, ban apangan da, at pigkaluban nong tinape ibat banua. Pakibat. Ing Ginu pigkaluban na nong tinape ibat banua. Inya ing tau king pamangan da ring anghel mengan ya. Labis-labis ing pamangan a binye na karela. Pepatsup ne ing angin ning aslagan at ing angin ning mauli, king uli na ning keyang upaya. Pakibat. Ing Ginu pikaluban na nong tinape ibat banua. Ing pamangan para karela, anting alipugpug nang pepauran, at peparatang yang dakal a ayup, a kasing dakal ning balas king pampang na ning dagat. Pepagpa na la king pipagkampuan da, at pipadurut karing karelang tolda. Pakibat. Ing Ginu pikaluban na nong tinape ibat banua. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Aleluya. Aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King aldo mu ring ita, tinipa ya king bale i Jesus, at minta ya king pampang ning dagat-dagatan. Pilupungan de ring dakal a tau, inya sinake ya king metung a bangka, at karin ya linukluk. Ding tau pakatalakad la king pampang, tiru na lang dakal a bage king kapamilatan ding talimhaga. Ating metung ortelanung linwal ban salbag bini, king pamanyalbag na, ating bining digpa king lele dalan, dinatang la ring ayup at tiktuk da iti. Atin namang bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Sinibut agad iti, dapot inyang mebilad king pali ning aldo, melanat uling e malalam a yamut. Atin namang bining digpa king busal ning dikut a masuksuk, melabung ing dikut at mesaul ing bini. Dapot ing bining digpa king gabun a mataba, tinubu at memunga. Ing aliwa, 100, ing aliwa, 60, at ing aliwa, 30 binutil. Itang ating pakiramdam, pakiramdam ya. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Sige pu, paki-greet yu pa pu ring kasiping yu. Hello, kapatad. Masaya ku uling kasiping da ka. Sige pu. Masiping, masaya la pu. O, nung masaya la pu, palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Anya pung milabas a aldo, kaba pung mag-browse ku pu king internet, dening articles, mamasa ku pu. Atin ku pu metung a abasang artikulu, ing title na pu, The Reason Why Parent Play Favorites. The Reason Why Parent Play Favorites. O, atin la pu kanung favorite dening pengari. Makapatungkul ya pu iting article tungkul pu king gender preference for children. Nanu ing buri dang maging anak dening talasawa reting pengari. Especially son preference ngana. Buri da pu kanu reng talasawa reting pengari, maralas, halus at dakal, apin te itang ing anak da maging lalaki ya. Lalaki ya pu ing anak da. Lalung-lalu na pu kanu, kareting dakal a, deti pung mga kwaltang bansa, deni pung pamilyang atinan. Buri da pu, lalaki ing anak da. Uling, Pota kanung lalaki ing anak da, mas maragul ing tsansang mikwalta la, makilala ya siguradu ing pamilya da, at mas maragul itang tsansa na akit da iting karelang pamibie-bie nung pakananu ya lumabung. Kesa pu nung babai ya pu kanu ing karelang anak. Makanini ya pu iting panlalawen na niting metung a artikulu. Wa pin naman, king pung karanasan tamu, kwentu da pu ring makatua, e wari pu kanita kanu ring babai, ken la mung pibale-bale. Balu da dapat ken lang bale, maglinis la karin. At ding lalaki, ila pung pagaralan da, ban kanita manakitan, ban kanita panintunan. Makanyan mu naman pu, petutuanan ne pu nini ing Victorian England. Pangapu sinabi tang Victorian England, dapin pu itang 19th centuries anyang keng panahun karin king England. Ngana pu niting artikulo, ngana, "Men were educated for the world, and women or girls were educated for drawing rooms." Ban kanita pu kanu, manyamas mu keting pibale-bale. At deting lalaki, anya pin pepagaralan da la, ban kanita manintunan, ban kanita maragul ing tsansang manakitan. Tutu ya pin naman pin pu ata yan king pamibie-bie tamu. Dakal a beses, buri tamu, ketang siyempre dapat nung tinaya ka, maragul ing tsansang manyambut ka. Potang tinanam ka, dapat sana mamunga ya. Karin tamu pu parati, ita lagi ing didinan tamung pansin king pamibie-bie tamu. Nya, atin ku pung metung a karanasan karin king kekami, kanita pung anak-anak ku, atin pung ketang arap ning pibale-bale mi, asikan ya ngan pu ita, pero ngeni buildings ne pu. No, karagul a building, sampu pung atin pung paupahan. Pero bayu ya pu mitikdo retang building sa reta, baluan yu pu atin la pang gewa. Atin la pung dadalan paraphernalia, deting tau, ating manuk, migpadaya la, pepa-feng shui la pu pala. Ban kanita, siguradu itang i-invest da. Ban kanita, magbalik karela. Keta tamung siguradu. Keta tamung potang tinaya tamu, siguradu sana manyambut tamu. At atin pa pung metung a karanasan, metung a matua, akayabet, akakwentu, tataya ya pu king loto. Kitnang ke pu, "Tataya kayu pu parati king loto?" "Ali pu," ngana, "ali naman pu, Among." "O kapilan kayu pu balang tataya?" "Pota pung maragul ing jackpot. Pota pung maragul ing panyambutan." Siyempre pu, potang maragul ing panyambutan, nung tinaya ka, maragul mu naman ing balik keka. At kukwentu na pung Among kekayu reni. Because today, we heard in the gospel the parable of the sower. Iting tinanam, iting menasik bini, dapot dinug pa king mabatu, king gilid dalan, king masuksuk, ampo king matabang gabun, ngana. Deting kwentu, nung ikatamu ring tau, ing pamisip tamu, potang tinanam tamu, potang tinaya tamu, buri tamu keta siguradu a magbalik kekatamu. Buri tamu itang siguradu mamunga ya king pamibie-bie tamu. But in the parable, e ya mu ata makapatungkul king pamananaman. It's not just about farming. Nung tungkul ya mu pu king pamananaman iting ebanghelyu, siguru turu na kekatamu nung pakananu yang bungkalan ing gabun, nung pakananung dinan pataba, nung pakananung sana potang tanam tamu, mamunga ya. Dapot ali ya pu pakanita. E ya mu tungkul king pamananaman. Kaba pung pigugunaman ke iting ebanghelyu, tungkul ya mu naman ketang mananaman. Ketang tatanam. Makayaliwa ya kareng e gana-ganang tatanam. Lawan yu pu, itang agyu nang manyayang, agyu nung ibulus deting bini, karing mabatu, karing keting masuksuk, kaniting gilid ning dalan, at king keting matabang gabun. O ita pu ing gagawa na. Ing buri sabian, agyu nang manyayang bini para mu keting masuksuk, agyu nang manyayang bini para king mabato, o iting gagawa na. Uling nung akit tamu iting tatanam, again, makayaliwa yang makayaliwa king balu tamung nung pakananung mananaman ampon tatanam. Ing buri ku mu pu sabian, deting sasabian ning ebanghelyu, deting butil ngana, ila ring amanu ning Apung Ginu. At ing dudug pa na, apin pu ing makiramdam o ing pusu ning tau. Nung lawan taya pu ing kekatang karanasan king pamialdo-aldo tang gagawan, e naman aldo-aldo, maganaka tamu. Aldo-aldo pu, maganaka kayu? Hello? E naman balang pinandit, e naman balang pinandit, bibie ka. Atin mu naman panaun na masungit ka. Atin panaun na maimut ka, o pota mas dakal itang panaun na maimut ka. Atin panaun na masaya ka. Atin panaun na malungkut ka. Atin panaun na e me aintindian ing kekang sarili. At kabang pung pigugunaman kaiting ebanghelyu, anti nang sasabian kekatamu, the four soils na bigsakan da reting bini, atyu la ngan kekatamu, they are all within us. Uling, e naman lagi-lagi mataba ing gabun, mataba ing pusu mu. Minsan, masuksuk ya mu naman. Minsan, mabatu ya mu naman. Minsan, balamung tatanam ing Apung Ginu gilid ning dalan. Pero, sumangid da pu ring marinatang pamisip, sumangid da pu ring kekatamung keimutan, sumangid da pu ring potang malungkut ing pamibie-bie tamu. Ing Apung Ginu, ala yang tuknang magpalwal bini, mimidyang bini, angga sana ketang mamunga tamu. Angga sana ketang ganaka ya ing pusu tamu. Angga sana ketang apalwal tamu itang buri nang palwal king pamibie-bie tamu. Many times, our hearts are thorny, rocky, pero ing Dios, e ya pu tutuknang mananaman, e ya tutuknang manasik bini king pamibie-bie tamu. Nya pin, kaniting kapagmasusyan, nung lawan taya ing kekatang sarili, tutu naman, neng minsan mikasala ka na pun, ngeni maganaka ka, pero ing Dios, petad na ing keyang grasya keka, ali na naman pu. That's why, ini pung sower, iting tinanam, makayaliwa ya. Nya pin papakit na pu kekatamu niting ebanghelyu that the sower, he keeps on loving. He keeps on sowing, no matter what. Agyang nanu ing pagdalanan mu king bie, tuloy-tuloy, palagi, alang patad, tanam ya tanam. Ibaldug no ring keyang bini, ban kanita, panenayan nang mamunga ka, panenayan nang gaketang magbayu ka. Uyni pu ing Apung Ginu. Uyni pu ing sasamban tamu. Uyni pu ing Dios atin tamu. Nya pin kaniting kekatamung pamagnobena, uyni ing papakit ning ebanghelyu kekatamu, that everything, deting eganaganang gagawan tamu, ing Dios atyu ya, ing Dios tatanam ya, ing Dios papagkalub ne ing bini na. Nanu ing gawan tamu? Nanu ing panagkat kekatamu? Apin ta itang kaniting pamagnobena tamu, ipagkalub taya mu ing alang anggang pasalamat king Apung Ginu. Sumangid da ring kekang keimutan, sumangid da ring kekang kalokuan king kekang pamibie-bie, sumangid da ring kekang kamutingan, sumangid da ring kekang kabolangan. Ing Dios tataya ya, ing Dios tatanam ya, ing Dios panenayan na ka, ing Dios e na papataran ing grasya na. Nya pin, e ta pasalamat king Apung Ginu. Agyang kulang pa pu ing eganaganang sasabian tamu. Kulang ing eganaganang gawan tamu. Pero iting daptan tamu kaniting kaurasan, alang anggang pamipasalamat king Apung Ginu. Pauling balang pinandit ning bie tamu, mabatu ya man, masuksuk ya man, itanam at itanam ne ing amanu na. Agyang ing pusu mu, sapak yang kamua, agyang ing pusu mu, sapak yang minanakit, agyang ing pusu mu, maganaka ya neng minsan, masaya ya neng minsan, malungkut ya neng minsan. But still again, ing Dios, He keeps on loving and He keeps on sowing. Tuloy-tuloy, tatanam ya, at parati, manenaya ya. Angga na ketang mamunga kang tsa dinalan, tsa 30, ana, angga king 60, siksik, liglig, at mamapo. O ita pu ing panenayan ning Apung Ginu kekatamu. Pero again, He keeps on loving, He keeps on showing, no matter what. Agyang pu masuksuk ya, agyang mabatu ya, neng minsan masanting ing gabun, neng minsan atyu king gilid dalan, karin midudug pa ing kayang amanu. But still, palagi, manenaya ya. Manenaya yang magbayu ka, manenaya yang tumubu at mamunga ing amanu na. Amen po. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Ing Ginung Jesus, adwa nang daptan tamu ing obrang gimpanan na, ngana wari, ing agyagan tala ring aliwa ban matulang tupad king mayap a balita, aduan tang ngeni king grasyang tupad king keyang utus, nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ay, mu kami. Para king Santa Iglesia Katolika, gawan ne sanang atyu i Kristo karing sablang tau, kapamilatan ding dapat ning lugud karing sablang balitang ning lipunan. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang gobyernu, ding gagawa nang batas maging mabie la sanang pamipakit king lugud nang Kristo king balang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang daralan kasakitan, makatagpu la sanang metung a Mother Teresa ning India, a mipakit karelang isipan nong Kristo at magdusa ya kapamilatan da. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, kapilan man sana e tala tatanggian saupan ding aliwa king lagyu nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, saupan mo ring sablang uring tau, mabandi ampon kalulu, maluka o makatuliran, agyamang balu mung deti murin aduan da ing pangapaku mu king krus. Ipagkalub mung agampanan mi la ring dapat pakalulu a depatan mu, inyang mabibie ka pa busal ding tau, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, lalapit mi la keka deting ain mi kaniting kapigaganakan kang Apostol Santiago, alang-alang king keyang pamamilatan, makapibie-bie ke sana agpang king ebanghelyu nang Kristo, at makasaup mi kalat king kasalpantayanan keya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian meng tinatag ing banal a kapulungan mu, babo rang pundasyung apostol, bayang manatiling pekawaga ning kabanalan keti king yatu. At ipayabut no karing sablang tau ding kasulatan a makauli banua karela. Uli nita, ngeni at anggaman kapilan, kambe ring sablang anghel, makisanmetung kaming daralit mipnung katapatan keka, ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titibang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a balayan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Kristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan da ka, mangga man king alang angga. Ngeni king mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan, ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sudsud na katamu ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mi la sana reting kalam mu king malinis a pusu. Pagdala ra ka sanang kapaldanan ampo sikanan ngeni ampo king kapilan pa man. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Mayap a bengi pu kekatamu ngan, mayap a bengi mu naman pu kekayu, Among. King lagyu na pu ning kekaming kura paroko, ipayabut mi pu kekayu ing maragul a kapasalamatan. Bista man pu keng matsurang panaun at makalbug, ikwa yu pung mekaratang. Ing pung megmisa tamu, ing pung kekatamung megmisa king kawalung nobena, ipakilala ke pu kekayu i Father Joed Mutuk, Vice Rector ning Metropolitan Cathedral San Fernando. At antimurin pu rening kayabe, Reverend Father Gian Sagum, Resident Priest ning Holy Rosary Parish. Reverend Father Maverick Pelayo, Resident Priest ning Holy Rosary mu naman pu. At i Father Omar Defensor, University Chaplain pu ning Holy Angel University. Among, dakal pung salamat keng palagi kayu pung welcome keni kekaming parokya nang Santiago Apostol. Palakpakan tala pung pasibayu. Buri tala rin pung pasalamatan ding kekatamung Mass offerers ngening Santa Misa. Ila pin pu reng kapatad tamu ibat king Santa Ursula, Ministry on Popular Devotion, Hesed, lectors and commentators, at deng kekatamu pung SPED children. Palakpakan tala rin pu. Bukas pu, July 24, aldo Huwebes, at bisperas ning kafiesta nang Apung Tiago, ing kekatamu pung misa, 5:30 PM ya pa rin pu. At ala tamu pung misa itang abak. Deng mantabe pu king kekatamung Santa Misa, reng kapatad tamu ibat king Santa Ines, Cemetery Board, Parish Pastoral and Finance Council. Kapabaluan pu, payabut na pu ning Fiesta Committee na postpone la pu reng aktibidades manibat napun angga pu king kafiestan, pauli na pu ning matsurang panaun. Mantabe tana mu pu kareng aliwang anunsyu parikil pu kareting fiesta activities keng Betis Fiesta Committee 2025 Facebook page o mangutang kareng kekatamung Pastoral Council at king kekatamu pung opisina. At para naman pu kareng bisang mamie saup o donasyun, malyari ko pung makipag-ugnayan king Betis Fiesta Committee 2025. Dakal pung salamat. Talakad tana pu. Bayu tayu pu pupusan ting kapagmasusyan, pasalamat kami mu naman pu kang Father Eloy, ampo kang Father JP para king pamangumbira da pu kekami. At kekayu ngan pung tinagun kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal pung salamat kekayu. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Pasibayu pu, paganaka niting ebanghelyo at niting homilya, God does not play favorites. Makwalta, kalulu, anak, matua, babai, lalaki, dugpa na ning amanu ning Apung Ginu. Bista man neng minsan masuksuk, mabatu, king gilid dalan, o ketang matabang gabun a panaun ning pamibie-bie tamu, parati atyu ya, manenaya ya, makasadya yang taya at manyayang, angga ketang datang ing panaun, mamunga ka, tsa 10, tsa 30, tsa 60 at igit pa. Kareta, manenaya ing Apung Ginu, taya ya para keka. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe da ring kekayung buung pamilya, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Iting misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu.